qu'ils mettent, c'est quoi? Ils font de 0 jusqu'au max. Je kiffe. Ouais, par contre, je kiffe cette moto, c'est drôle. Possible de voir un peu le compartiment moteur? Ouais, un peu... Bob, tu restes là? Ouais. Merci. Moins, plus, ça c'est le grand prix. Allez, à toi, descends. Tu descends par petites touches. Ouais, ouais. Tu peux même aller à 600, puis après tu le remontes. Ça qu'à le descendre complètement. Bleu. Mets-le à 0 carrément. Tu forces encore le truc. Vas-y, appuie. Oh, oui, voilà, il y a un petit. Et là tu le remontes. C'est de la pêche quand même. C'est comme ça. 900, 900. Ah, parfait. Et ben voilà, je sais conduire. Hop. Il est où, Bob? Je laisse combien le PR là? 5 minutes. Ok. C'est préparation. C'est le pré-graissage. Au revoir Laetitia. Pas graissage moteur. Pré-graissage et post-graissage.